Ok, Plestenjak. Tale je na prvo žogo. Ona sanja o Ljubljani, ko vsako jutro ob 7 vstane. Ona sanja o Ljubljani, oči so težke in zaspane. Čist res, ok, dan D. Pusti, naj te nosi voda. Dominik Kozarič. Reka luči mimo mene dozi, ko tiho pogrizam se v naročje noči. Game over. Ubila si del mene, ne veš kako boli. Tvoje besede vse bile so le laži. Tebi sem dal ljubezen, delil s teboj vse. S Bogom odhajam, ker ti varala. Ne morem nekat. Ker ti varala si me. Varala si me. Rockin' band. Jagode in čokolade, ne razmišljaj, ko si je luna nad obalom, jaz igram se s tabo. Poljubljam te na vrat na do in povsod me. Saza. Ker ti si moj hrepenenje. Ker ti si bratovih bilk zorenje. Moj pisem nebo usuje na najino za ljubezen. Kot kaplje dežja sreče, ki padajo dan na dan. Kaj s tem svetom daj tako razdeljen, kao če nisi naš, pazi se, ker boš tepen. Zakaj je važno s kje si ali pa kako se pišeš, kao če nam to ni všeč, je bolj da jo takoj pobrišeš. Tole gre od ljudi za ljudi, ne glede na to kaj si, kje si, kdo si. Tole gre od ljudi za ljudi, za ljudi, za vse ljudi, tole gre od ljudi za ljudi. Freddy Miller. Tole gre od ljudi za ljudi, za ljudi. Vedno si sanjala njega, meni pustila si laži. Jaz pa mislil sem denjake vse noči. Vse noči. Klemen Slakolja, nov video spot pripravlja o Donaldu Trumpu. Kako lahko sredstva prispevate, več pa na adrifund.si. A sem prav povedal? .com. Ali pa več na njegovi Facebook strani. Klemen, fantastično. Ja, hvala. Radio 1 in Denis Audić Show. Dobro jutro!